Tuan rumah Kak Jenal. Ya tidur apa? Nah, ika banyak yang nak ngacau Kak Jenal. Pengadilan. Pengadilan cinta. Pengadilan cinta. Iya, mama kena nyanyi, jangan dikacau. Pokoknyo sudah lagu Pengadilan Cinta ni satu lagu lagi cuma di sini. Ah, boleh lewat satu lagu dak boleh. Siapa nak kacau? Siapa nak kacau? Cek. Iya. Asik. Wanita, wani. Cek, oke, batin. Ayo, kita dulu. Sini aku. Nyanyi. Untuk apa kau bersumpah bila mengkacau pikirmu? Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, andai kau yang akan kutuntut atas perbuatan pada dirimu, atas semua pada cintamu. Iya, untuk apa kau bersumpah bila mengatur dirimu? Cek. Kenal sini, lu kenal sini. Harus nyanyi. Iya. Setahun dah sekali ya. Dulu kasih lagi dengan gelas madu, akan tumbuh jadi cinta di hatimu. Tapi kali ini aku yang kau berikan, kau cakapkan beribu di hatiku. Ada apa suara hatimu lain dengan bibirmu? Untuk apa kau bersumpah bila mengabari dirimu? Cek. Cek. Ha. Kata Lina, wani, dari kata Lina, sampai mati dah. Wong lame, wong lame. Dulu kau sirami dengan gelas madu, akan tumbuh berjuta di hatiku. Tapi kali ini racun yang kau berikan, kau tancapkan beli cinta di hatiku. Untuk apa kau bersumpah? Pikirmu. Cane. Can. Agak dulu. Kakak ada permintaan. Tuan rumah. Aku dia, aku dulu dia nyanyi. Tuan Jenal, tuan rumah. Lu banyak duduk, tuan rumah lu nyanyi. Ayo. Kano. Kano, kano. Lewat dikit apa, kan? Kano tuan rumah, Kak Jenal. Aku yakin kano, ada kamu kano. Apa dia kenapa? Maaf, BSM. Lah dibayar galo? Ya, gaji lah. Lah dibayar galo? Lah dibayar galo? Lah dibayar kali. Aman. Pokoknya aman. Wala adek ini kakak yang berkelek dia nyanyi, lu sengadi. Kan lo kita ada. Kenapa dak aman? Nyanyi terpaksa wae. Nah, jangan terpaksa, Kak. Oleh karena atas permintaan Wani itu anggota panitia. Lagunya Engkau. Engkau. Oke, Engkau. Sip. Ha. Ngapai kau rombongan tu? Kak, nyugak ni. Oh, kepala lutut lalu lembut. Kak, maaf, Kak. Aku terlalu heboh, Kak. Nah, ready? Siap, ready? Siap. Ayo, Pak. Apa lagu? Sebagai hiburan seorang anak, sebagai istri dari seorang suami, wanita yang kasih sayang. Siapa? Wendy.